Poilano jotono hambai te lamsago ani YouTube channel o. Ang norokni bagoi haino hai kwtar video tubui phaikha. YouTube ni thumbnail nugui nok saiman khana ang tini nok bagoi tam video tubui phai. Kanchanpur ni simi Jompuijaro thang tongmani kaisa loli markhung Loha bridge ni sakatui par wngnani naifruno o patimung patio. O bridge jesuk hirik manui tui mano aboni sarai kubang hirik manui thangmani bagoi no o patimung patikha hinui saimanjakha.